Halo teman-teman, apa kabar semuanya? Hari ini banyak mainan teman-teman. Wah, wah, ayo kita masukkan ke sini teman-teman. Dan menyebut nama-namanya teman-teman. Oke, mantap. Ini dari sini dulu teman-teman. Ini gelas teman-teman. Warnanya kuning. Mantap, masuk lagi. Ini wow, cantik teman-teman. Warnanya merah. Mantap. Yuk masuk lagi teman-teman. Nah, ini mobil pemadam kebakaran teman-teman. Warnanya kuning. Semprotnya. Masuk lagi teman-teman. Wah, wah, masih banyak lagi nih teman-teman. Ini meja TV teman-teman. Warnanya hijau teman-teman. Wah, wow, mantap. Ini wah, bulldozer teman-teman. Wah, mantap. Warnanya kuning. Mantap kali. Ini buah anggur teman-teman. Warnanya hijau teman-teman. Wah, mantap sekali. Masuk lagi. Kalau ini apa namanya teman-teman? Betul sekali. Ini namanya sofa teman-teman. Sofa. Ya, warnanya hijau teman-teman. Mantap, masuk lagi teman-teman. Ini sama teman-teman, warnanya sofa. Warnanya hijau. Ini sofa teman-teman. Ini apa teman-teman? Pintar. Ini mobil box teman-teman. Warnanya hijau. Bannya ada 4 teman-teman. Wah, udah pintar semua ya teman-teman. Mantap. Masuk lagi teman-teman. Wah, ini apa teman-teman? Oh, pintar. Ini motor trail teman-teman. Mantap. Masuk lagi teman-teman. Wah, ini seperti di mall-mall nih teman-teman. Warnanya kuning. Wah, pasti teman-teman udah pernah nyobain ini ya teman-teman. Pasti enak sekali loh teman-teman. Wah, sebutin ya teman-teman. Pintar. Oke, masuk lagi. Wah, ini ada ikan teman-teman. Ikannya cantik sekali teman-teman. Warnanya teman-teman. Wah, mulutnya mantap. Cantik sekali. Masuk lagi teman-teman. Kalau ini rumah-rumahan teman-teman. Wow, bunyi teman-teman. Mantap. Nah, wow, bagus sekali. Masuk lagi teman-teman. Kalau ini meja kompor teman-teman.
tempat dapur. Ini kompornya. Ini tempat nyuci piring, teman-teman. Ini tempat gantungan. Gantungan, teman-teman. Ayo masuk lagi, teman-teman. Wow, udah mau hampir penuh, teman-teman. Wow. Ini mobil Pajero, teman-teman. Wah, mobil mahal ini, teman-teman. Mantap sekali, teman-teman. Wow. Mantap. Masuk lagi, teman-teman. Oh, ini mobil mobil apa ini, teman-teman? Oh, ini pintar. Ini kereta, teman-teman. Wow, mantap sekali. Yuk masuk lagi, teman-teman. Ini warna apa ini, Pak? Warnanya warna apa ini, teman-teman? Pintar. Ini warna pink. Mantap. Sofa, teman-teman. Ayo masuk lagi. Ini mobil pemadam kebakaran, teman-teman. Wow. Warnanya merah, teman-teman. Mantap. Ini meja, teman-teman. Warnanya pink juga, teman-teman. Masuk, teman-teman. Ini mobil tank ini, teman-teman. Mobil bawa minyak, mobil Pertamina ini, teman-teman. Ayo sebutin warnanya apa ini, teman-teman. Yuk. Ini ada 2 warna, teman-teman. Pintar, putih dan biru, teman-teman. Mantap sekali. Oke, lanjut. Ini, teman-teman. Wah, ada cerminnya, teman-teman. Mantap. Masuk lagi, teman-teman. Ini mobil pemadam juga, teman-teman. Nah, truk optimal. Ada lampunya di atas, teman-teman. Ini warnanya apa, teman-teman? Mantap, pintar sekali. Ini warna biru, teman-teman. Udah mulai pintar ya, teman-teman, menyebut warna-warna. Mantap. Iya, hebat, teman-teman. Besar sekali, teman-teman. Wow. Ini warna apa ini, teman-teman? Namanya ini warna kuning. Ini namanya siapa, teman-teman? Oh, pintar. Ini Power Rangers. Oke. Sekian dulu ya, teman-teman. Sampai jumpa besok lagi, teman-teman. Oke, mantap.